mae gennym ni brosiect hyd yn oed yn fwy cyffrous ar y gyfres leni, cystadleuaeth sy'n chwilio am erddi mwyaf lliwgar, mwyaf cynhyrchiol, mwyaf ataniadol i fywyd gwyllt, gerddi gora Cymru. Dyn ni'n chwilio am erddi cyffredin sy'n serenu am ba bynnag reswm. Mae yna 4 categori. Gardd lysia, gardd floda, gardd ysgol a garddwr ifanc. Does na ddim meini prawf yma'n rhaid I ticio mi fydd bob gardd yn cael ei mesur ar ei phen ei hun. A'r beirniad? Wel, maen nhw'n hen lawia ar arddio. Fel garddwr llysia prefiadol, mi dwi'n hapus iawn I fod yn feirniad ac yn edrych ymlaen I weld y gwahanol dechnegau y bydd pobl yn ei defnyddio yn ei gerddi. Dwi mor excited I fod yn rhan o'r gystadleuaeth yma. Dwi'n gwybod bod 'na lond gwlad o erddi ffantastig allan 'na. A please, please, rhannwch nhw efo fi a'n gwylwyr ni. Gawn ni wledd, dwi'n siŵr. Mae siwrt gwmynt o bobl yn troi at arddio eleni, felly mae croeso I arddwyr hen a newydd gystadlu. Nes ymlaen yn y gyfres, mi fyddwn ni'n edrych ar rai o'r gerddi mewn mwy o fanylder, ac yn cyhoeddi enillwyr bob categori yn ystod mis Awst. Y dyddiad cau pwysig na ydy Gorffennaf 31, felly mae ganddoch chi ddigon amser I feddwl am y peth ac I gael lluniau o'r ardd ar ei gora. Dwi'n edrych ymlaen yn arw iawn I gael gweld eich enwebiadau chi, ac mi fydd hi'n fraint hefyd i'r gyfres gael gweld rhai o erddi gora a mwyaf addawol Cymru. Dechreuwch feddwl rwan de.